Helo, Bethan Mai yma gyda newyddion exclusif Kathod. A'r newyddion yw, mae Kathod yn tyfu a mae'n anrhydedd gyda fi heddi i gyflwyno y litr newydd yma o Kathod amazing gyda chi. Nawr maen nhw wedi rannu mewn i 3 grŵp a mae'r 3 grŵp na'n mynd i greu 3 can sy'n mynd i gael ei roi ar EP newydd sbon ynghyd â falle am felly gan Kathod chi wedi clywed yn barod. Mae lot o bethau arall cyffroes Kathod yn mynd i ddigwydd yn y flwyddyn. Ond am nawr, fy anrhydedd i yw i adael y cat mas o'r bag a'i rannu y menywod amazing yma sy'n nawr yn Kathod. I ble